Saoráid chliste, ár ngníomhaíocht a mhaoiniú. Ní féidir dul i ngleic leis an athrú aeráide go héifeachtach ach amháin má théimid i mbun oibre i ngach earnáil. Ó tharla go ndéanann an t-athrú aeráide difear dár sláinte, dár mbia, dár mbailte, dár gcathracha agus don tuath. Braitheann earnálacha eacnamaíocha amhail an talmhaíocht agus iascach, nó fiú turasóireacht trá agus sneachta, go díreach ar an aeráid agus tá difear á dhéanamh dóibh cheana féin. Mar sin, ní mór plean a bheith againn chun ár ngeilleagar agus sinn féin a chosaint. Tabharfar aird ar thionchar an athraithe aeráide i ngach ceann de phríomhréimsí caiteachais an Aontais Eorpaigh. Meastar gurb é seo an chéad uair ar domhan go nglacfar an cur chuige ceannródaíoch seo trína bhféachfar le beartais an Aontais, leithdháileadh acmhainní agus cleachtais aeráide a dhéanamh aeráid-chliste. Caithfear 20% ar a laghad de bhuiséad an Aontais ar ghníomhaíochtaí a bhaineann leis an aeráid, i réimsí amhail an talmhaíocht, an córas iompair agus cúrsaí fuinnimh a dhéanamh níos glaise, lena n-áirítear foirgnimh a dhéanamh níos tíosaí ar fhuinneamh. Cabhróidh cur chuige an Aontais chun an t-athrú aeráide agus an tionchar atá aige a throid agus geilleagar na hEorpa a athrú ó bhonn chun é a dhéanamh glan, ísealcharbóin agus athléimneach i leith na haeráide, ionas go gcruthófar poist nua agus go bhfeabhsófar caighdeán na beatha. Aeráid chliste, ár ngníomhaíocht a mhaoiniú.